Ubwansu bw'omugusi. Biamono kagimo mwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV. Ekana kigetesini kyo nambemo, egetesini kyo muno bwa Gusii. Ekyo kuralia chinse 24 chinse churagongo rwa Afrika ya mocha. Buna butambe ekana kilitu kule Jumatano chinse setu chabutuko nigo kumerana na nje John kibati elitunyane kwe manyia mange kurwe mesa ya mangana magia na boigo tuwe manyia ya anda mange kubatekana na hali ya beriga kolekana se chinsemo au imense ya Kenya nyoranga litukuli rero boigongo tuarando mugeni asemese ya stu kwa na mange ekobwatekana na ali agendrete asorogongo gosensemeli ya siasa bono bunere butambe nigonde kwira libageri na kwariga nibuya kigima oso aseme tando yeito Facebook Ndizi TV News Digital na boigo YouTube ni oso Ndizi TV ntole aseme tando ende buna TikTok Ndizi TV News na boigo Twitter @Ndizi TV News bono agira buango kigima na goso aseme tanda iyo elinde unyare kumanya aliato abiritu kwariganiria kirengaki merobinere menge tokobekaga habwe ye recorded nelia ande akekera yagwetere likwanyora libaga yukunyirigeria emagoroba yabono nigona kwariganiri biya kigima na nigontagete okwenekeria buno magani itubiri tukuria rero nigakurukwa Charles Mugaka oyo nigapolitikero gokyobo bunge aliese constituency eri ya Bonchari omwaka w'ikiri 2012 na bwo omwaka w'ikiri 2022 matuka makaitiri mudinyo gatano gatatu na rutubwate semoroba yabono elio kwenekia bunango kwanira tole birenge binge kubwatakana na alia aligetie kokorera Banchari korende chikura cha inchisaniti oyohoro nigakorwa Charles Nchuke na rembwate semoroba yabono na ruturago solinere gasemese yego ikachinsa isano chubutuko bwarero bono nigonte kuboria olikeli bolia onye komo maete kurua sensemo ya Bonchari na boigo onye kore Gusii agima Kenya nensingime kiera karotola seme tanda ya Facebook na YouTube nigo otonyora kurua ndonsi asore bono shinga kina chechi na nje nigungi aligane tikigima kurende ilitangani go ikatora kore kingesege tangani kigima ikiokire kingese kimangana magia senchira yubo ikirano kwerna anda sege kirabusyo elioto chake mangana magia Biyamono kigimu mwanchu murigiriya bo television ya Ndizi TV magaro bengia mangana majani gon tagetenya chaka subwango kigima kurende go ikanko manyi bali tokobwatara na borobuga ika olio okoletera mangana majia senchera yo munwa bwe byorokereryo ni gakuru kwa Joshua Auta na incheni gon kwa John Kebati mangana majani go togoya chaka kurwese county ya Kisii asegotebe karabuna abamenyi bensemo ya Nyanguru ego tokensemo ya Bomorega egodi ya Nyakoa ekitutu chache South ni gobono bati wono mondo komonene magiga yumusubati oyo mosili Evelyn Moi oyo gotebekana utalitiwe nabarogi obotuko bugo kira rero oyo nige gotebekana nigatige tuesegetie kemogi menyikanite mnegeti kyanyanchoga asebono gotebekana buna barande nigo baikenseme yo na kumusabira guika gukwana nigo bono atebire buna gosekorenga na kirorio nigo baine kibuna nigo musubati kiwesegetie kyo na gotigoro nikibesa ne yanga ya yemo ikonyora ya siriri amatuka magega roboti oruo nigo twariganirwa no musukito wa mangana magia Vincent Onyancha mwa mafuta basi togo sambe binte bibabu ate wasambira borogi bwa baseri etali ya Yesu ganda ndeko bamanyia barogi no mulensa naende na omoto pimeta akiri
Nase kenyero kia bomeroga ikigotoka se wodi ya Nyakoe imeye kaunti ya Kisii maiga yogotebekana buno butukubo kiarero musubati asereta Everin Moi nigaba kagotarigwa n'abantu bakagera kuba barogi ase kenyoreke na bokorengana no mugako nigaberega kubeka sobwasi ole nakoeralia bakakorekana buna agotomanyia ono igochanganga sana ne igosoka gochisiko na igoko igoro morangu na mubwati ando irana back gocha nyomba twarara egento muna 30 minutes kana na iguga kuboka na korekwe na mubori kayogochi ande ingi onta yenda muna kwa nenda bono na tigalende tigara eta mako komo kwa gochisiko bono muna tamboka igoso tachirense na bonyugwete muna ko igorege sieri lakini bono kurwa buna inche famu yane ni chitoro chiangira so wenge tinje tikomanya kegenderete lakini na egento muna 5 minutes kana nyora na gainiri namubwati gocha isiko komoreka gochecho gabuti ndo chimonto tinga kichini gatebiruna maiga yevarini koboka sintunde biro tukobokera rero nigomweria ya nyaraga kubura ikarate makumuligia asikorende ya mubetereria ere konyara guture yamate amona bairi asenchira yo konyara kumuligia musubat Everin baadaye nalitwacha kanyoro monto gokorukuru moino gatatebinga na monto naro ikaranstege moino garia kokoranga tali gokwana aina chiko genda nanyora nerende twamoreta gocha muna basomba na bakerusimi bacha na bamusabeire gakwanire nchengo teambia mono gento twatete no gokwana muna kwanirega mangana mange timbwati na ende tigatobatebi mo basa kuirorera gochaga moche koboria balini nganingo nande nale gosaba onyere ngakende nkerekia monto nsaleti kaki ntotebigwe to na batokorigenjera twakane kuichaga kimungabere anjamenya muna abande mbiamo ningo chinga kiechio gosaba gwakorwa asabarande na pasta baikirana asensemeje bunenchere yemo yo konyara kumusabiro musubati maiga yo gotaliwa nabarogi obutuko bugokira rero nonya maiga yevarini gokwana nigaba gakoeresera na gotumanyibuna nigaba kagotaligwa n'abantu abwatanyara kubeka subwasiro no bwasyoku no boni gateba maiga yo gosoki sikuniga umera no musacha yomo awiyo gotebekana buna niga bamwire go ikasoro choro masensemeje maiga aso musacha mabaga kumwakorwe egento kerere gotanyara kumanya ningi kiagendera kurwa ase chinga kichyo narunyomba nazoka isiko na ikansa iga nanyoro umuntu musacha alafu babere batinene matali abakungu bangira kuchiye chomwe na bangira chumweno siabu ba ntirimbuke kuti mateka na ikaroche gali oyo baba bangi oyo munga korwe bano famu jasira igokorwa butimanye tinkikia nigo bono yatigairo kuburia gochia samenyi bensemeye anene abo bakagere kubabarogi konyara kubwatoka chimbwecho gekubwatekana bune ketelige kolege tangana ikyoborogia sensemeye gana sekenyereke kia bomeroga asumwaka bwikiri bubere nenye nigotebekana buna boiga bana babere kurwa sekenyereke nigo bale kulina bati gorona kuiruka ikegotebekana buna kiale kubwatera ni wana mangana arenge toborogi no enabo asobutuko kieroma ga yumusubate varini gotaligwa nigo bana amenyi bensemeye ye baragereri kiandiki komi egekoleke kyoborogi ase kenyoreke ko reporter ya Ndizi TV korwa asenka ya Yevarina ase kenyoro kia bomeroga gotoka se wodi ya Nyakoe richerane nchinkuru kwa Vincent Onyancha gotigana na yo Vincent Onyancha nigoto kwendera busyo na magana maiya kurasi county cha Kisii na Nyamira buna nchere yemo yo wikirania chi manifesto chabo chiria barierete abananchi beji county bere omugabana bwe county ya Kisii muske Paul Simbarati na bwigo omugabana bwe county ya Nyamira muske Amos Nyaribo nigo bono babekire ebitambukiro byokoenekia buna nigo bachikobekemiro bilyo yabantu konyora mache imeye chi county echo ibere aya nigo aine kiwano munyakirugo we company ya mache ya Gusii Water and Sanitation David Obure Mildred Momanyi nigatwariganira roboti oruo senkira yubikirano amache negento kengencho asoba chenu bwa mwanya bantu nase obotumeki ase chinsemo au kurwase etugo ikanonya nebimeri bya mugondo eke ombegetenenete amache gose gwasko imeye county ya Kisii na Nyamira nigo gyachakire bene omurobeli bokolikia abamenyi lyokonyora amache omurobeli yo orachikoira emitinye tatobosyo ase abantu konyora amache buna omuteneri bwe kyombekyo David Obure akwerera ase aganirie abantu wesokya na kwelikia lyokonyora amache issue of water connectivity like any other
service provider for water, even for the big counties like Nairobi, is usually an issue. But in most cases, especially now for us here, the manifesto for the county government through the leadership of His Excellency, Honorable Simba Arati, has given a promise of within a short period of time, within a period of 3 months, 90 days, to have had connectivity of more than 500 people. I will actually take this opportunity to appeal to our residents of both Nyamira and the Kisii County, considering that this is a cross-cutting service that is there, to take this opportunity that they come and register with us so that they can be able to have water connected. We will ensure that within the 3-month period we have done according to the plan. Boigo nigo atebire chinsemo chire chokonyora amache ime county ya Kisii amana Nyamira asa atebire chibesa chire chiganeire omuntu kwelikia iliyokonyora amachayo. Have plans to connect to some of those far-flanked areas like Motonto, Ogembo, and several other places. We will also have connection to most of the places in Nyamira. So we are dealing with that issue. The number 500 is because in most cases when you are doing water connectivity, you will require piping, and therefore 500 looks like a small number, but it is big because the connection of the piping to the last mile is usually not easy, because you need to get contractors who will have to raise the pipes. Nigo amenta goteba ayaniga gocha ekero umugavana bwe county ya Kisii Simba Arati amuno yo Nyamira Amos Nyaribo nigo baganirie abamenyi konyora amacha marabu iliyogokani omuchando bwa amache. Within the shortest time possible, many households have been provided. Governor, Our Excellency, the Excellency Simba Arati, and His Excellency Nyaribo are very keen to see that our people get clean and safe water to drink. Ginko ripotalia egeta seni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Yomono kigima Mildred Momanyi. Unejira yemo yugo ikirania wose asorobotronde ababisa bobo chenu abuna ndi bamanyikana tumna Community Health Frontiers nigo banyora megilio wetrase omurubulio oyoliganitwe ne serikali ye county ya Nyamira nigo babwatarana kiombe kyo musarabo mubalire maigilio juni gakolekana semo ya Nyamira headquarters vicinity na nigo bono ainikiwa na abana kinyoro abo bamanyire obuya bwokubeka emirobulio nabo gokonyole chanjo ya COVID-19 umuzakito kuri county ya Nyamira Job Mangi na bwatoroboti oruo abakori emeremo ase sector yobochenu nigo banyorire amaegerio igoro yogosemia bamenyi be county Nyamira igoro yobuya bwo chanjwa COVID-19. Jacqueline Nyamusi omosegeti igoro yobochenu ase county Nyamira nateba egechambokerio ekyo ingechiko bakonya goikera abange ntoroche buna Red Cross yatokonyire mono nonye konye togendrete gukora campaign igoro ya COVID-19 abakonyora buna bantu bange mbabwati umanyi igoro ya COVID-19 nasiga abantu abaminto abanyagitari ababanka bairwo umanyi obu ngoja kwasoba lemechime elinde eli batebi na kiegwenerete na COVID-19 vaccination yego konya abantu nasemya amenyi be county Nyamira koegwa echanjo elinde gwetanga korwa soborwere bwa corona abantu bali babwate miaka 18 guchigoro babweneta koegwe vaccine ya COVID-19 na seigo Nyamira County to at 44.7%. By December to going to week at 700%. But at most 100%. Lakini rende onyege yakobansepi. Onyore muna tuwekira at 70%. Ekoro hard immunity serugeri yeito ya kinyagitari. Asate ababali bairwe echanjo ya COVID-19 nigo babwate obonyamasi bwaigoro kubwa bali bataraegwa. Bali bairwe COVID-19 vaccination tose kurigerera biya na ubagerete bali bandi bataranyora COVID-19 bali bataranyora okonyore bi corona virus lakini rende ekarori kwa irwe chancho oburiro omburi gokobwa unaririe karori utaranyora
nateba bunamba bwate emeroberiende yogosegeta amenyi be county Nyamira igoro yobuya bwokwegwa echanjo ya COVID-19 naseiga abantu baminto ndojo toetana nemechigwete linde tubatangasere kiaira ntu abantu alingi n'abantu ba FKF na Minister of Sports elinde eri abantu baicha segeti ebiti biri bira morabe mu gutangaserwa elio from the sub county level. The final will be done at the county level. Na seigo anene talikende buna noko kombiti mono ngeri buna na kitu taite ko ngusaba antu abange baiche baye with COVID-19 vaccination. During that time gosenga ki yeme pira abanyagitari matoka segeti elinde eri ayolio taranyore COVID-19 vaccination kwarangerigwa ochorigeryo mupira nabo igwe vaccine na bali abachesachi bali bataranyo betwe COVID-19 vaccination na barabuo bakoreki na barabuo betwe sindani yeyo elinde eri kero baraiche baiche bune bali bya babe buna role model Rwase County Nyamira Ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi ensemo y'abamenyi bea ensemo ya Kyogoro nigo baburirie abataneli bobulendi kweneke buna obulendi nguri na bulenseme yuma ga yukobora samatuka make abere kagweta musake ito Joshua Tamisi ni gaunjo karane enseme yo na ukorega ngiyo robotru kubwate igoro yengane yo abamenyi be ward ya Kyogoro nigo baganire obotenere be county ya Kisii ane na sekta yobolendi banyareko bakwere gatambukero kya bwango na gotenene chimbo cyobosali echichanyareko bajigo korrekana bwango iga ime ward yo aso bwango iga nigo abantu babere banyareko bakubuna enyombe yemo asensemo ya Simba Hills Kyogoro nabuigo ko ibetibi ase banyareko bagotama amonegali ye Probox kiza igango nyoko subate manyene nyumba mungangere kwa tibite nyumba kama taite na geta yo era kabakira na ga ne tibite ono kurwa na ba tanya tena ke panto baga chapa ni neighbors karibu na wale na ba kumete na kinya kirenda wabanya kwa wale lakini tokana kuni na mambo ba cha yoga tena kwa sisi ita kwa sai ni yo baga ikabaka nyumba ni wanyero kulengana no botenere bwelandi yo nigo banyatoko bakonyora chibicho chia bene cha CCTV echo banyatoko bakwena na gochia segeta seni kia banyanyimbo kia Kyogoro eli banyatoko bakwene kia ngabakolo obotukibwa bwango na boigo kwene kia buna abaibia banyatoko bakubeko biara wana kurwabu na be ya bete fora balige yani balige CCTV boigo asomochiyo Kyogoro litukorigoro mogoroba nigo omosibati oyomo anyarite kobaga gotaburigwa ekebeti kiaye ekikiabwate gwetane chisiringi chiribu emerongo 3 no mumuro yomo uyu nyarite kobaga gotama gochia asemeteime nanyo arbe bichana manyite asesura bikambwate iganta buli bagi byabwate mpagi nabwate cause yabwate 3250 shillings tuatema kwa minyokia umuruya gasira rucha but finally in the morning tuanyo information ni asale ko baleka chibesechu tuabwate mpaka rudwanyo likibite ngoke finally we have reported the case in the police station kulengana na kirori oyo nyarite ko bagakorra umumuro yuga kubara chibesa nigatebire anyarite ko bagagosoa aso mugondo bwebituma asanyarite ko kubara chibesa cyo naboigo emambe yabono ekebeti kimusibati okenyara ko bakigotoka anene aso mugondo yo asekebwa tekebande kyae kurende nkiabwa tebesa digo naroche umumuro ikare setuma aisa sta kuba nash kumanya ninge ngokora ikumbete abwate tochi igenge nera ingi kumurikera kera kurite na imugete ngatira guchipara ngana ngachigote yo moibore ante inchendore ngiakora kera nairanete nganya bado nwari ataraenda ngabera ke igo ngarike hakora akora kaimuka
morkese tochesi miane kanyar no mondo mai che kuma bane pintone byango bana mampina na chano yukure school na te go manyene chibeso tokiri batyo yirite taratoka gusaba kwa na serikali na gusaba ngako bale wanja batubikira usalama ya ibura sensema ya Kiogoro irandi banyareko bagusaba serikali anene egeta seni kyabanyimbo kya Kiogoro kenyareko gekwangoya eliyo nyareko bagakora obosaliobo anyareko bakobeko byara naboigo ebya nyareko bakoiba nyareko bikorani bwa asenchere boikirano ko reporter egeta seni kya Ndizi TV kurwego dia Kiogoro me constituency ya Nyaribari chache me county ya Kisii liderana Josephat Hamisi Miamono kigima Josephat Hamisi sorobochurwo ikuru semu ya Kiogoro kubatikana no kuburwa kubulendi nsemeyo asabana nyimbo baboli gwe kwene kya bunobule ubulendi nkobe kubole gusigure na bulense meyi gutigana nayo ogwetichana uko naneni gukwene kiwe ase ekiganja kaliya gyukwa cha chinyeke kya NCBP meyo mu cyobusongo kolengana nabalemi bali babire bako ikense meyo elyo kwene kya bunanganya bara moyo nigo batibire buna nigo bakoira chinka kichintambe elyo egochia kwene kiwana bomali tabo kuligirirwa na ningo bwenete koegwa obwoyobwo nigo batibire buna nigo banyetia babisa elyo obanyale kwangu ya chinchera babonete koegwa obwoyobwo nalyo abalimi abo baranyole chinga gikinde cyokorera emirimo igende roboti nororo basenchira yobokirano. Kwa majina ninaitwa Asante. Kwa majina ninaitwa Joseph Fondali, mimi ni mkaaji wa South Mugirango, ni Kisii County. Kwanza nilikuja kuchukua mbolea nikarasmishwa kuenda kwa Ministry of Agriculture, nikajiandikisha tarehe 19. Tarehe 19 nikarudi nikaambiwa nikuje jana. Nikafika jana nikapata watu ni wengi, nikaambiwa nikuje leo. Nimeshinda hapa siku nzima na bado sijapata hiyo mbolea kwa sababu watu ni wengi. Kwangu ningesihi serikali yetu kwa sababu ya huo msongamano, ni afadhali wangetuma extension officers ziingie mashinani ndio wahakikishe ya kwamba ukweli wakulima wanahitaji kiasi fulani cha mbolea, kwa sababu kuna wakulima ambao mashamba yao ni ndogo, hawezi kuchukua kilo 50, tena wanalazimishwa sasa kukosa. Kwa hivyo tungeomba serikali itume extension officer waingie mashinani, na kuna cartel wanaingia hapa wanajifanya wako na mashamba, wanachukua mbolea wanaenda kuuza sokoni. Kama kutoka kwa ofisa ambaye anasimamia alituambia kesho ni Haramisi, siku ya daraja 2, hawezi kupeana mbolea kwa sababu akipeana siku hii ya Haramisi watu wanachukua wanaenda kuuza sokoni. Miamono kigima bunenchira ye moyo kwendeli wa matobu ya igatiensi ya Kenya abigwenseria ya Spain muraibwense ya Kenya muske William Ruto ni gaumerana no muraibwense ya Spain iliyo kwenekia na obwa matobu ya nkubabole wanene mono kimagenderero na okoro boncholia igati chinsechi ibere. Spain can find its way into our continent and we can grow those relations on the basis of mutual respect and ensuring that we leverage the economic opportunities that come to our market. I want to let you know, Your Excellency, that as a region, especially the East African Community region, we are all systems go in ensuring that we build this region both as a common market and also progressing towards a federation. We are looking forward to learning experiences from Spain and the European Union. You have walked this journey ahead of us, and we will look forward to learning from you how to consolidate our market and how to take it to the level of a federation, because we are very strong believers that the future is that of cooperation, working together and building a common market, not just as the East Africa community, but also as the continent of Africa, using the infrastructure of Africa Continental Free Trade Area, that Kenya is a signatory. And again,
Spain can leverage on the advantage you get out of Kenya being the champion, not just for the East Africa community, but the Africa continent of free trade. Igotana no roboti rudo murahibwense ya Kenya na bugino murahibwense Spain nigotogo soso roboti ronde ruringite serikali ya Kenya kwanza magigaye committee gose committee ya babunge yokolingoli ya marieta ya waziri abachore wetra marieta yo ye serikali ya Kenya kwanza nigo marieta yo abwato kwa bosyo bwe bunge na nigo abo waziri abo abachore banchiranwa gwetugwalio gochigoso asichi wizara ao egati abo no yore omwaziri omachore Ezekiel Machogu ase wizara ya yechisemi Mithika Linturi ase wizara yoboleme Davis Chirichir ase wizara ya yechiguru chomrero na boigo amaguta boigo Elidu Walo yo ochorwa kubo mwaziri omachore na boigo chigotianigwa elio kubo mwaziri ase wizara ya ICT boigo Justin Muturi yo lengomo omunogeri bwe bunge nene ase ntunde ya eta bono niga lietalia lianchirwe ochigoso ase ekerugokilia ekio monene buli chiko imeyense ya Kenya. Franklin Mithika Linturi, Cabinet Secretary, Minister of Agriculture and Livestock Development. Mr. Eliud Okech Owalo, Cabinet Secretary, Ministry of Information, Communication and Digital Economy. The Honorable Ezekiel Machogu Ombaki, CBS, Cabinet Secretary, Minister of Education. Mr. Davis Kimutai Chirchir, Cabinet Secretary, Minister of Energy and Petroleum. The Honorable Ababu Namwamba EGH, Cabinet Secretary, Minister of Youth Affairs, Sports and Arts. Mr. Simon Kiprono Chelugui EGH, Cabinet Secretary, Minister of Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprises, MSME Development. The Honorable Salim Mvuria EGH, Cabinet Secretary, Ministry of Mining, the Blue Economy and Maritime Affairs. The Honorable Florence Chepngetich Kosgei Bore, Cabinet Secretary, Minister of Labor and Social Protection. Will as many of that opinion say aye? Aye. Will those of the contrary opinion say no? Yes. The ayes have it. The next is to call upon you on that the House approves the appointment of the Honorable Justin Bedan Njoka Muturi EGH as the Attorney General. Will as many of that opinion say aye? Aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Chinga kiecho no nyakanyori talia Penina Malonza liangirwe ne komite yo nigo konyora cholirwe guchegoterere wizara elia ya wildlife gose chingiti choro sana nigo bono litukulia lero omonogeri bwe bunge nene omuske Moses Wetangula emukie gitambukero egyo kobeke litelio bosio bwe bunge yo yari kwanira na kobeka maunchulio elio litelio lianyara guche wanchiranwa asebono aguchokwira libakali mu waziri bwa mangana yichingiti choro sana na bwigo binte bikoro. The House approves the appointment of Ms. Mercy Kiuru Wanjao CBS as the Secretary of the Cabinet. As members of that opinion say aye? Aye. Will those of the contrary opinion say nay? Nay. The ayes have it. And the last vote, order honorable members, the last vote is that the House rejects the appointment of the Honorable Penina Malonza OGW as the Cabinet Secretary for Tourism, Wildlife and Heritage. Will as members of that opinion say aye? Aye. Will those of the contrary opinion say nay? Nay. The nays have it. Now, all the honorable members, the upshot of that vote, honorable members, is that you have approved the appointment of all the nominees up to Mercy Kiuru Wanjao. You have negatived the rejection of Penina Malonza. This means Penina Malonza is now in purgatory. She's neither in heaven
nor in hell. She's in purgatory. Now, the next move on Penina Malonza, I have received and approved a motion by the Honorable Irene Kasalu that pursuant to the provisions of Article 152(2) of the Constitution and Sections 3 and 8 of the Public Appointments Parliamentary Approval Act 2011, this House approves the appointment of the Honorable Penina Malonza OGW as the Cabinet Secretary for Tourism, Wildlife and Heritage. Biamono kimo mwancho murigelia kwikiraga busoroboti rwa Penina Malonza oyuri tuli ali abali gwetigwa mugasolero asibunge nene elio chikobo muwaziri otenete chingiti cyoro sana nabwo bintu biriye bikuru ono bono no tokora mangana mayikiro chigirigide kemero ngibire na isano iseto igoro yechinse iseto cyo butko lero uranago to ibya bwoli tangani omugani oni gakuru kwa Charles Mugaka oyo ni gaboli tekero kyobo bunge kurali se constituency ya Bonchari eyo gotoka me county ya Kisii umwaka bwikiro bwibire na 15 na ibire abigo mwako bwikiro bwibire na 20 na ibire na mange to cyo kwanire magaroba ya bono liyo tumanya sarure na sarochie na boigo ninki heko munguso kigima ekigendrete kuburi kirugeke andake na karoro mwaka bwikiro bwibire na 20 na ibire na mange to kwa ni magaroba ya bono igo bono togendale namba yisi mu petroni lango bekali gorogabwo liyo nyale kondikere SMS ya ugocha tunyale gusanga samangana siasa chorogongo rwa Gusii bunango gote ibutambe intuni goto gukorera mangana ali atolengete intumno mu Gusii bunogo soka gisiko lyaoiga mangana lyo kumera emechandeli ekibara naboigo amache ayuta bwati ekinyagetali no street lighting gosoko beko gwitaya sikibara gweta ebintu biri bikolengetali buno mu Gusii naboigo asogweta ebyo ebido kwandira somurobiri obweke umbu omurobiri nambeye maseliro bali ya Gusii naboigo ase television ya unambeyemo yumuno wabweke Gusii ya Ndizi TV ulionkonya okoletera mangana mayiya senchira yumuno bwimanyiriro nigakuru kwa Joshua Auta naboigo uliobeka malio gyamo naboigo chikwendera kobeka malio gyamo nechibicha wika chinza isano chobotuko nigakuru kwa Petronila Mukira gwenanda seke kekerebusyo elitoso ya yemase ya masomuro buli obweke umbu inche nigokuru kwa John Kevatie.